Danon di ko ribot mo, talaga nga, no kaibubuat mo ako mayat. Ngam tiriga na, ginggana nga dumanon ka ng ron, no pasang at ako, ori ka lang nga, salamat, agani aniki ko nami dayjay. Kati sursuro da kada kami na sumangat ka, hindi ba ibagada kada kami, diubling kami, ilokloko da kada kami, haan nyo nga tangtangaden. No sumangat ka, haan mo nga tangtangaden, apaya, siyempre ibaga di panunot mo nga, nagngato pa, adayo pa, nagrigat pa, ori mo no agkawon na agkamus ka, haan mo taltalyawon, no adoy pa, kaslala kumapsot dayjay, rinam, marigatan ka. Talaga jet ibagbagada nga teknik da kanya mi idibding kami haan nyo nga tangtangaden ko nada no sumangat kayo by amlat ta every step masapul nga aramidem kuno dadto makakabsat det ibagbagana ni Apo Jesus ditoy tabtarigagay asumurot kanyak masapul talikodan na ti bagina ibaklay na ti krus na ket suruten na amoy ti krus tay nga minudaduma datayo ti mga aramid ado dagitay banbanag nga mabalin tayo nga haan nga pagbalinan nga cross iti biag tayo nga nudad duma datayo ti mga aramid kas pangarigan ko ma adda gayem ko kunana no di kanu nakaikamangan na kunana di mo mabalin nga ibaga taga gabor nga taada to di kanu katugangan na kasla tay sungat ibagbagak na kasar palubusan nyo ida nga agdiag nga kas agas sawa kada di kanu katugangan na nya na ganan dete ni di mo na konsintir sa kada di apuna nga kunana no umay limitaran mi ti panag tablet panag cellphone ngum na di palubusan nyo na kita umbay. No, dete na sulpang da, hamo mabaling nga ungtan, iso nga no daddo man, umay ni katugangan na kasla, ma-intimidate, kasla medyo masaksaktan, kasla kumakas dyan. Nadilawan na amin nga linabaan, pakibiyangan na amin na, kalakas dyan, kasla medyo kasla basta haan nga nawaya, no, haan na magkakabalay. Ngam no mapan ka no, dete katugangan na kasla medyo ma-intimidate, kasla madayjay ko na haan na nga, aging gana nga, kasla awan gangganas na nga makipagpatang. Ano umayon, di katugangan na kunanan, kasla medyo na, kasla mudi sa unga matamtamnay, aging gana nga uri di relasyon na kini lakay na, kasla agtatamnayon, agdano katugangan na, uri di ubing na no daduman, baybayan na latanan na nga isuro ti uston, aging gana nga kasla maupupay. Kati kunakan niya na, apaya nga agpaiturong ka, iti dayta nga, no ugali ni katugangan data, ugali na lataan. No niya di biyag mo mat, ibiyag mo lataan, apadar nga nagrikat, ang paisumat nga talaga. Kano dayjay ko nakala, dayjay ko mga sitwasyon. No talaga nga pagbali ng mga krus mo, dayjay nga, ugali dayta nga katugangan, diya ka mo muna nagapgap na talas, dayjay mga minti Pilipino no daduma. No pagbali ng akrus mo dayjay, talaga ang marigatan ka. Ngam no, ibilang mo nga agbiag kalaktan, la normal dayta, lakastana dayta, di ka mo agin tutulong ka nga tana. Mo ikaskason, dito ituloy mo lang tati agbiag. Tano iso kita marigrigatan ko na nangarudi, sigon kanya nangarudi, no adda apo ka kasla akla mapus, nya na, mabukbukkel, kasla mabukbukkel ko na bagsasarutan ng Ilocano. Kakas di tibiyag tayo kakabsat no daduma, ti cross tibiyag tayo. Datayot mga ramid. No daduma, ti mang padpadagsan di cross tayo. Datay mo laeng. Nga damo da kitay banag nga mabalin tayo mat nga palubusan, mabalin tayo mat nga ituliray, nga agpaabak tayo ko nang nadaya. Iso nga kunan no daduma, abaken na tayo, paupawiran na tayo, ti aramid ti sabali, ti problema ti sabali, dagitay kalidad ti sabali, ori no daduma katrabahuan tayo no daduma ka, no isuda ti mang tentengel kanya tayo, ad-addang hantay makatrabaho. Kano daduma kas jay ti cross tayo. Haam mga ti krus nga kunan ni Apo Jesus nga ditay literal na nakabaklay tay latamot ti krus nga magnahaan. Iti inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo no daduma dagitoy maababak tayo.
Ito ti ko na dito, no marigrigatan ka, agkat katawa di kalaban mo, kitaan nyo, uri mo, at demonyo mo, kitaan nyo. No magkitkitan na kung mga agrororog ka, agpupungtot ka, agkat katawa, at demonyo. Basit laang kag sa uka, dakasan. No tanan na no sikagan na kami rogrog ka, ibagbaga na, wun, agimula ka ti sakit kinakon, wun, apaon. Nadaduman na kay magbaga na nga daytay kasla ko matamtamnay ka nga agserserbin, umimot ka pa yan. Agkat katawa, di kalaban mo. Agkat katawa, ti demonyo. Kasi mati ba nangilitid na kanya tayo, kay cross tayo. Ngamno kitain nyo. Naagdahan nga mangayat kanyang makaaroba mo no kumarin. O no daytay medyo adahan mo kaalaan. Agbiag ka nga naragsa, agkatawa isuna marigatan. Kasi mo tati demonyo, kitain nyo ti demonyo. Padasam nga, uray no subsubukan na ka, uray itid na dayta nga cross mo, padasam ti agbiag na agayat, siraragsak, addaan puso dahi pa nagtrabaho, agsangit. Ngam no bigbigat pay laang, agmurmuruyot ka nga kaslala daytay, amin nga pa nagreing mon ka malagip mo manta, ay apa, ano ko na mo, na Isus kadili ka. Agkatawan demonyo, kita agbasol dati nga agmalun no kuna naking ka ay sino naabak nga road. Ken apay no nagbasol ka intulok mo nga naabak ka, numam ajibiyag mo haan, rumagsak jibiyag mo haan. Isungar nga kuna na dayte ka mindset la dayta kala ko maji ko nadan aji ko nada kanyamin nga ang sumangat kayo hanyo tangtangaden abaya no basi-basi di mindset mo asidagan kunang akala ko madali okay makadano na tulatangam no tinangad mong kung nay nagnataw nay awan jak kaya dataw awanan apay kami na yan no nagcomplain kan dumagdag kas na dumagdag sende jay di makas jay nagtrabaho ka nga tumanabutom kas na naggrigat no dahil agtrabaho ka nga tumanabutom kas la umirot agramon bomba ti green ko kada mga water na kainto kan napulsot napakulan mo la tatumang mo so gunggunan mo la ngam ada kantana daytay ko ore ko subukan na ka DJ kalaban ko demonyo ka siraragsak kalata kung kana mo dit agsangit ngam no nakita na kan nga DJ pa nagtrabaho mo ka adda sa bali na maabak ka kas jay daytoy anya ti ibagbaga na ibaklay na ti course na ko na ni Apo Iso kayat na nga sa uwan ti panubok ti biyag tayo normal daytan haantay nga mabaling nga ibaga nga malasatak to kaawanton haan da kayo nga senior citizen nga dandani pumusa yan anya nga tawon anya nga aldaw anya nga domingo ti panagbiag yung awan problema adda Daytay kay 1990 aging gana ti 2000 ka awang problema Apolos nakarapay addaya kas di nga bihag awan Apolos addalata depende di panangawat addalata umay nga panubok depende di panagragsak addalata umay nga problema no haan nga ti pamilya iti sa bali no awan addan tulak ta maagsakit addan tulak ta pakarigatan normal daytan kadi ibagbaga ni Apo Isus nga panangibaklay da itoy uray dumteng dagitoy ituloy mo lat ti misyon mo nga agay ayat sumursurot kanya na haan ka nga agpaabak tanong dadumang aro di nga ti Madina kanya tayo nakanggag tay ti Madin nakari natay ti Madin anya na ganan ada napasaktan tayo ijay tay mutten nga agpukos madimutten ay kaagkatawat kalaban uri mo data ka, uri data ka mo kaalaan nga kumarim ko na, uno data ka aruban. Uri no kas ano di pa nangi talmog na kanyam, agbiag ka siraragsak. Agbiag ka nga napnuan ayat. Patigwam latata padigwam, ayateng latata ayateng. At saka agkatawa nga siraragsakan, ang peke nga katawa nga dito kas lakatawan sa tanas. Diyan pa yung nagkatawan sa tanas, nabuyak lang. Inigdad ni Satanas. Amat. Naritay agragsak ka nga kwa, ma-intimidate yung kalabang mo, di mangirurumang kanya. Isuna tayo ang sakit pinakong na. No nakita na, ay ka, chinismis na ka, naapektaran ka, ay nagpaabak ka, ay nagmukmuk ka, agwalwalakan. Kasta, gunggunam, gunana.
Ngam na dati makita na nga daytay uri kas ano pa nangiruman na ka nay si Dam. Kita ang ikam na kita mga kaaro iraman mo isuna para buram. Napadasan niyo naghinari sa bagay nakakarit kami ito niya. Napadasan niyo daytay makikinarit daytay han nga lumaban nga gununi. Kasi damay sa nga gayam ko nga close friend ko dayjay babae. Awang pay ganas ako apaya. Nana tanila kay na kano nubugkawan nan anak lato mo kas nagusit pag nga daypay agsa. Awang pay ganas di pa kaya mo nga ron nadanugan wala tay oreg sa ula ko ma nyari na nagsakinatom ko na sa uak na sa udi magsas digunggunam. Kanya gamin di pagsasawang gamin ka. Kasi mo ti ko na mo di lalaki, bebe aklatan na apo, baamtan, da ibukaw na aminan. Murag malmalum ditan, basta ko dengdenggan. Lagay. So nga ko na naawang kan uganas nga kaapat hampay. Hampay nga kumarit. Kasi matilubong kayo. Apay pala, apay no nagkinarit kayo, nangabak ka. No naglinaaw kayo nga nanggagti ka aruba, nangabak ka. No naibabain mo talakay mo, no ta nakabasol king ka, impok ka umuti sa nga lubungan, nangabak ka. Kaya mong dayawon da ka. Dagiti la chismosa mamati kanya. Wan, padasong ti agpos nga dagiti bada ko nang ejek katilaglay ka dagiti chismosa. Kaya awang panunot na natila pampanunot dagiti marites. Kaya di mati lubong tayo so nga iti ibagbaga na dito awan ti aldaw nga awan ti problema, awan ti aldaw nga haan nga hantay nga awan pakarikutan tayo. Sinuman kada tayo habang si bibiyag ka nakakambal ta problema dayta. Ti ibagbaga na dito kas anong nga kalangan dagitoy nga problema, kas anong nga kalangan dagitoy nga kamali, kas anong nga ibiyag dagitoy nga uray at dada mga abak ka. Kanya ti pangabak mo agbiag asiraragsa, haang ka nga paabak ita nga cross. Agbiag la itultuli mo lang tati agayat. Uray no handa ka kayat. Uray dadadaulan da ka. Ituloy mo lang nga pakitaan ilit ginapod mo. Dahil ti panangituloy ti misyon. Iso ti kunan ni Apo Isus nga panangi baklay ti cross kasla isuna. Kita nyo ni Apo Isus. Tupraan da. Kalaksidan ti panagayat na. Inagasan na ida. Impakita na ti pudno nga panagayat. Pinakan na ida. Hindi ko ang tupraan da, niya di ko na napakawan ng intuloy na timisyon nga. Kasi yung magkakabsat, wak ni tang tapuso. Ikatanda kita, nalpasan. Haang ka pa apektaran. Ti karo na kanya yun, daddo magaling, very emotional, nang runa ka kaya nga babae. At nanangag mo nga ko na di bangir. Ala, kasla kala agsakitan. Ala, nati awan apulos. Ay, kanya timak. Ibagam ta ibagam, trabaho, ti trabaho ko naman. Ikaro na datay no daduma. At nanangag mo basit ka, nay, hindi kas lamo end of the world. Nagkamali na minsan ka, nay, kas laka mo laday-day. Hindi nga rin ti maalam. Tarak na high blood. Tarak na mata ulcer mo, sakit tinaka. Tarak na tawa, cancer ti utek mo, tadi ka makaturugan ka puti gura mo. Sino nangabak? Sika, haan, isuda. Abakom ida, sukatam ti ayat, sukatam ti kay kaslakin ni Apo Isos, pamakawan.